Hi, it's Mr. Robin, agus is bralm a bheith ag déanamh bailína ag baint úsáideas rudaí an Ngordaín. Inniu, beidh muid ag feilm chun is óstán feithidí a dhéanamh. Seo an méid atá ag tastal weit. Cipíní, cuoinach, buidéal mar pláisteach, sreangán, dearchan, scissor, agus éon ábhar nádúrtha eile gur féidir leat aimsiú sa Ngordaín. Tá dúla gom sa dúlra, agus a bheith ag obair sa Ngordaín. Ach an bhfuil is go céile daithnín an Ngordaín le? Feithidí, agus aniu tá spáinthí mé dit cén cuí le hóstáin deas a chróidmh sa Ngordaín. Ar dús begur cúnamháil ó gcuine fásta chun an buidéal pláisteach a gar le scissor. Déan cínte go bhfuil an clobín bontead an buidéal agus beidh sé níos éasca le geara. Seo chéan na ghear mé le mham níos luha. Anis, chud a chuid ábhar le chéile. Is féidir na cifíní a bhrisise síos le ní a dhéanamh níos éasca le chur isteach sa go maidid an pláisteach. Brúach na hábhar isteach sa buidéal. Déan cínte go bhfuil sé deasláin. Nábí cimníar nach méid spásaigh na peidí. Tá bhéidirtá sa go maidid is as fearra. Anéis agus an cumáide an lán, mar ecan tú, tá sé é me a chruchasús ar dhéag an crainn, tearing an trang an tríd an cumáideán agus an sin cangol de dhéag é. Beidh neart féidí difriúil ag fannach san óstán seo. Anis is féile an cumáideán a ágáil timpeall an Ngordaí do a feithidí éagsúla a bharnain. Anis beidh áit bra ag na feithidí ar a Ngordaín le na scí a ligean, leis na hábhar is fearr lo, géige beaga, cuoinach agus dearcán agus beidh sin bhain an taitneamh bhaintas an Ngordaín le chéile. Go dtí an céadú eile, slán go fóill!